Steini, þú komið til mín. Ég hér. Hvað ertu með? Ha ha ha. Vá vá vá. Okay. Og hvað ertu með? Finnst þér ekki gaman að fá mig? Alveg æðislegt. Já. Já. Hvað ertu með? Já. Ég með rannsóknarblaðamennsku. Okay. Ég fór og ég rannsakaði hann James Middleton. Já, ég kannski, ef ég má aðeins skjóta inn í þetta, hver James Middleton? Hérna nú bara mynda manninum og hann bara svo rjúpan, hann skiptir hann bara eftir árstíðum og þetta 28 ára gleðipinni. Vörpum hérna upp ættatríi af Middleton fjölskyldunni. Þá þetta yngsti bróðurinnar, Kate, það þekkir náttúrulega allir Pippu, en James Já, hann hefur í raun engum skyldum að gegna gagnvart konungsfjölskyldunni. Þetta bara enn einn drulluhallinn sem að fór á íslenskan bar. Já, þú fórst og hitti James eða hvað? Nei, ég hitti Ingibjörgu. Ha, Ingibjörgu. Ingibjörg Gróa sem hitti hann á hressingarskálanum. Þannig að ég fór væntanlega á hressingarskálan og hitti hann. Ingibjörg, þú komst á laugardaginn að jamma hér. Já. Og labbaðu hérna inn? Já, hérna. Ok, og hvað, labbaðu svo hér? Já, labbaðu beint á barinn og fekk mér bjór. Fyrsti bjór, ok. Og hvert fóruð þið svo? Hvar var hann? Hann var sko á barnum. Hérna? Já. Félagir hans voru hérna og ég stóð að tala við þá. Já. Sann kemur hann á barnum og kynni sig. Og hvað gerði þið? Bara stóð hérna, spjöllum, drukkum, okay. gram. Tókuðu skot? Já. Ok, skál. Og sagði hann bara, ég James Middleton, bróðir Kate Middleton. Nei. Hvar varstu þegar hann kleipir hérna þér? Stóðilega bara. Svona einhvern veginn. Var það svona bara? Já, var aðeins með meira ákveðni. Já, akkurat. Já, hann að koma. Og hvað, voru þið að dansa svona? Would you like a cup of tea? Sleikt hann að þér andlitið? Nei. En svona? Ná, ég svona veltaði fyrir mér, þetta frétt. Það bara kannski... eins og kommentakerfið á Vísi. Það mætti halda. Þú lítur að vera með eitthvað annað. Jú, ég að sjálfsögðu með eitthvað annað. Já, hlut að vera. Vel gert, hvað? Ég hitti einhvern mjög frægan. Þú ert rosalega frægur. Já. Já, þú þekkir rosa marga í Hollywood, svona. Já, já. Þekkir þú Brad Pitt? Nei.